Ke-ongdung heroin Lahorijan along puthot kenep ponlong lapen banghini police arideng kachingnang. Lasonsi patumi niphai 18 Thangthang achiklo police asaikhi atum joijoi pen birta longdunsi kai ason thakthak raikom saikhi atum keton kelang mate kiri kakuruk asai kedeng ponbom un ahut naka checking pado ponbom lake C20 Battalion CRPF lapen ta Lahorijan Police Staff Dillai OC lapen SDPO Bokajan angkang Dillai naka checking kepado ponbom un ahut ihum Dimapur anatthu pen kevangbom Ford EcoSport ahem konglong along pen bearing registration number S01BF0246 along pen hom 15 sabon ahom pen heroin kenep ponlong. Labangso heroin pangrumpet pen 200.3 grams doji pusi birta longdun. Adunthu banghini police arideng kachingnangchek atum amen lake Abdul Kalam arta ningkan 36, asarbura amen lake Abdul Kabil. Inut abang Mohammad Nawaz Sharif arta ningkan 18, alangli sarbura amen lake Lilong Ching. Nonmat la banghini abangphu aphanta raikom saikhi atum si nep ponsi kedo-an asai sitame cheparideng pon pusi birta longdun. Rongora pen birta pangdapon Lawrence Lekthe, News 24, Karbi Anglong.